Haimena je hegî mâ yi zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. I Awang Riame, namai kepaîkeu zie 29 tingkum 2023, dam mai hegî kedeirei nsa Zeme ka gene paulia gai ra de lei. North East State Nagaland ge chuna ting ge kebak kanrabe African Swine Fever herarit ze KBB ze bam ziegene Tening ge besuitewme administrationme ne Tening town, Tening chaiki ge kebak zi zua ra hangge lunta luisui gu de lei ze kacheu lei. Aipau lam gene Tening Additional Deputy Commissioner T Lemila Sangtam ne Tening ge bamme zaine Tening chaiki ge kebak zi zuame ramme je kelo ze zua ta ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Tening administrationme ne Tening town, Tening chaiki ge kebak zi bi zua ta ra hangge namkeu nibe chai sui ze zua dai lei dizai na zuame ne kecha rangkâng chang kereu nzua gu chirunne mak ze pa mâ zuabe gu license du tew ngga nu lei ze kacheu de lei. Zai Tening ge runne mak ze chuna North East State Nagaland pebâm kecham cham zaine capital city ge du pebâm kechum mei medai mei ge chuna kebak kanrabe herarit African Swine Fever ze patau di de lei. Chipau ziegene chagume anui Zeliangrongme Nagaland ge kebak zi lutew ze bamme nting bi ra hangge ai Zeme ma nsa lam gene chilia gai de lei. Zai Indiaram ge pakdaibe hechitkeu ge Group of 20, G20 Summit meeting hero bam rabe ge Russian kedei gu President Vladimir Putin wang ra hangge changlak tibe lam ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze nzenai hemamai ge ngua kampau de lei ze kacheu de lei. Zai Russian gu President Vladimir Putin Indiaram ge Group of 20, G20 Summit meeting pakdaibe hechitkeu ge bambe ge wang ra hangge changlak leuse du Russian kedei gu Foreign Minister Sergei Lavrov ze wang gu lei ze Indiaram gu Prime Minister Office taki lam gene kacheu lei. Zai Indiaram New Delhi gene wang dai rabe hechitkeu hezie 9 benai 10 ge Group of 20, G20 Summit meeting bam rabe ge Russian kedei gu President Vladimir Putin lei ze wang ra hangge tew de lei ze kacheu de lei. Acheu leuse du chuna ting ge Ukrainian menai Russianme hereitewbe lam gene Ukrainian kedei ge Russian sipaime ramme ne special operation tewbe ziegene Russian kedei gu President Vladimir Putin Indiaram ge G20 Summit meeting bambe ge wang ra hangge changlak ti de lei ze kacheu de lei. Acheu leuse du Indiaram gu Prime Minister zaine pe gu government ne Russian kedei gu President Vladimir Putin ai G20 Summit meeting ge wang ra hangge changlak tibe lam ge ningchi gai beibe ziegene Russian kedei gu President Vladimir Putin ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi zaine pe gu governmentme je pesuiyibe sam pei gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge tettibe tingkum kum 2022 gene henai kum tingkum kum 2023 riâ kechangbe ge hênampuabe benai ziemmename kakge kanggibe gene ziemmename mina 118me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze gari tibe ne kaketaube, zaine kebabe kantaube electric current ne kanrupbe gene hepua hênampua chai dibe pelane 29 du chai chang de lei ze du kacheu de lei. Zai ai hênampua ai Assam ge pui 29 chaibe ramme ze penui nzei ze penui takpeube ramme gene chai lei ze kacheu lei. Zai Assam Forest and Wildlife Officialme ne sa ze, Assam ge tettibe tingkum kum 2022 gene henai kum tingkum kum 2023 riâ kechangbe ge hênampua benai ziemmename kakge kanggibe gene mina ziemmename 118me chaibe ruage tettibe tingkum kum 2022 kum ge hepua ne ziemmename je tewchat dibe mina 73 zaine henai kum tingkum kum 2023 gene tewchat dibe mina 45 lei ze kacheu de lei. Zai chi chai dibe ruage mpuimi zaine mpuinungme ramme ne chai kangkie lei ze acheu lei. Zai chi runne mak ze hênampua chaibe lam ge tettibe tingkum kum 2022 gene henai kum tingkum 2023 riâ kechang ge pui 29 chaibe ruage ze pui 21 ze tettibe tingkum kum 2022 ge chai lei ze kacheu de lei. Zai henai kum chaibe ze pui deset runne lei ze acheu lei. Zai tettibe tingkum 1990 gene tettibe tingkum kum 2018 riâ kechangbe ge Assam ge hênampua ramme chai changbe pelane pui 115 chai chang lei ze du kacheu lei. Zai France kedei ge Muslimme mpuimi heleume ramme school leisiki tatbe ge penui pa ni abayas nzut pelarit kaibe ze kai ta ra hangge nam ze kamtu ne lei ze kacheu lei. France kedei gu Education Minister Gabriel Attal ne tettibe ntak mai ge sa ze France kedei ge besuitewme authoritiesme ramme ne Muslimme mpuimi ramme school leisiki tatbe ge penui poni abayas nzut pelarit kaibe kai ta ra hangge nam ze kamtu ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai France kedei gu Education Minister Gabriel Attal ne sa ze Muslimme mpuimi penui poni kaibe ramme za herasie poni heraki tatbe poni ramme lei ze kacheu de lei. School leisiki tatbe pau ma lei chipau ziene nam ze kamtu de lei. Penui school leisiki zene classroom gu kai ze ndaikau herasie mei kacheube nchat chi lak rabe hanggene zeu ze sa lei. Zai Ukrainianme nai Russianme hereitewbe ge, Ukrainianme hangge Russianme je hereitew ze nggi ra hang NATO ge bamme Denmarkme nai Netherlandsme ne hereinei limbung F-16 fighter jet peilube chângge chuna United States of America, USme ne Ukrainianme hangge Russianme je hereitew ze nggi ra hang hereinei limbung F-16 pei ra hangge kamkeu kai kakdaibe lam ge North Koreame ne sa ze, USme ne chuna Ukrainianme hangge hereinei limbung F-16 fighter jet pei ra hangge kamkeu gaibe za kedeirei ge herei kedibe zaine kedeirei ge nuclear war tew ra hangge kedeireime je teiwang kana lei ze kacheu de lei. Zaine North Koreame ne sa ze chuna Ukrainianme nai Russianme hereitewte ze bambe ge USme zaine NATOme ne Ukrainianme hangge herei merua zaine herei gari ramme hereinei limbung ramme i lei i leibe ramme ze nga ze bam dina kedeirei ge herei dibe pakechumbe mak zaine du kedeirei ge nuclear ne hereitewbe pat dau bui de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna USme ne Ukrainianme hangge F-16 fighter jet hereinei limbung pei ra hangge kamkeu gaibe ze du kedeirei ge herei kedibe nuclear ne herei ra hangge kedeireime je teiwang kana de lei ze North Koreame ne penui lung mak lui sui ze paulia gai de lei. Zai Indiaram ge tomato tikichi riak kesang dibe ziegene pebâm kechâm châmbe ge tomato tikichi pehit riak kat ge 100, 150, 200 riâ du hangchang de lei. Acheu leuse du Indiaram Karnataka State, Bengaluru ga tomato tikichi ze pungwang ngkie dai kesang dibe ziegene tingtie pehit riak kat ge 150 gene zuabe ze chuna pehit riak kat ge tomato tikichi ze kang 20 gene zua dai gu de lei ze kacheu de lei. Zai Karnataka State Capital Bengaluru ga hezie nai nsangne tomato tikichi gari kedibe truck puiting ze 1000 aigumbe pungwang kansui de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Karnataka State Capital Bengaluru ga tomato tikichi chuna ting ge kie kesang dibe ziegene pehit riak kat ge kang 20 gene zua dai gu de lei ze sa lei. Zai Tamil Nadu Madurai taige tettibe ntak mai tingchu hige gari tibe train lungki gene helangtewbe LPG gas cylinder pokpat ze mina hangsekuime chai zaine gekieme kahezambe lam gene railway policeme ramme ne investigation zaine inquiry lu ze kakemetbe gene chuna mina hangmengeume je nîm ne lei ze kacheu de lei. Zai Madurai ge gari tibe train lungki gene LPG gas cylinder pokpat ze mina hangsekuime chai zaine gekieme kahezambe lam ge railway policeme ne investigation lu ze inquiry lu ra hang pekeu tingkeu kat riâ nang gu lei ze officialme ne sa lei. Aigene namai kapaîkeu hezie 29 tingkum 2023 dam mai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je ta de lei.